al-ajwafan, dua lubang, yaitu lubang mulut dan lubang kemaluan. Ini yang paling banyak memasukkan orang ke dalam neraka. Nah, mulut diantaranya akibatnya adalah tadi seueur nyarios teh. Wa qala sallallahu alaihi wasallam wa hal yakubun nas ala manakhirihim fin nari illa hasaidu alsinatihim. Saur Nabi dina hadis Imam At-Tirmidzi, tidaklah melemparkan manusia ke dalam neraka kecuali hasil panen lidah-lidah mereka. Bahkan di Naiji riwayat mah disebutkan, jadi ada orang masuk neraka itu karena satu ucapan yang dia itu 70 tahun itu belum sampai ke dasar neraka, dilemparkan 70 tahun can dugi-dugi gini. Naudzubillah summa naudzubillah. Wa qala man somata naja. Nabi bersabda, siapa yang diam dia pasti selamat. Komo zaman ayeuna zaman fitnah ya. Zaman teu para ruguh seueur awona seueur, maka man somata naja. Siapa yang diam dia akan selamat. Wa qala lahu Mu'adz radhiyallahu anhu ayyul a'mali afdal. Mu'adz bin Jabal bertanya pada Rasulullah, ya Rasul, amal apakah yang terbaik? Fa akhraja sallallahu alaihi wasallam lisanahu wa wada'a alaihi yadahu wa qala inna aksara khotoya ibni adama fi lisanihi. Ditaruh gitu, Rasulullah mengeluarkan lidahnya terus menyimpan tangan lagi. Jadi Mu'adz bin Jabal, amal apa yang terbaik? Rasulullah ya, berarti ngelel dikeluarkan lidah ini. Amal yang terbaik adalah ini, berarti menjaga lidah. Sambil Nabi berkata, kebanyakan kesalahan dan dosa manusia adalah karena ucapannya. Gitu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Nabi bersabda, barang siapa beriman kepada Allah dan kepada hari akhir, dia harus berkata baik atau harus diam. Hanya dua pilihan. Kalau mau berkata, silakan berkata baik. Kalau enggak, diam. Hanya dua pilihan. Ya, orang beriman itu bukan tidak bicara, tapi kalau bicara, bicaranya baik gitu. Kada ulah lepas hartos. Berarti jelema iman kudu repe, balem ngabetem sanes orang beriman. Maka kalau bicaranya baik gitu atau diam, hanya itu pilihannya. Berarti tidak ada bicara yang buruk yang jelek. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man kasura kalamuhu kasura saqatuhu wa man kasura saqatuhu kasurat dzunubuhu wa man kasurat dzunubuhu fannaru aula bihi. Barang siapa yang banyak bicara, banyak tergelincir, banyak tisoledat, banyak jatuh. Siapa yang banyak tergelincir, banyak dosanya. Siapa yang banyak dosanya, maka neraka lebih pantas buatnya. Nah itu. Berarti semuanya bersumber tina ucapan gitu. Baik, bersyukur Bapak Ibu kalau bat jalmi nu ku Allah teh didorong nanti gaduh karakter bicara seperluna gitu. Walihada kana Siddiq radhiyallahu anhu yadau hajaran fi fihi liyamna'a nafsahu minal kalam. Nah, Bapak Ibu sayana, itu ucapan Nabi. Nah, gimana prakteknya? Nah, peringatan Nabi tentang buruknya, bahayanya banyak bicara itu ku Sayyidina Abu Bakar dipraktekeun saking ingin menghindari banyak bicara sampai Sayyidina Abu Bakar Siddiq menyimpan batu di mulutnya supaya bisa nahan banyak bicara gitu. Pai orang kemarin menyimpan batu tenon ngaheungheum atau mengulum batu gitulah. Bagi orang begitu. Nya tiasa dipraktekeun ku urang. Melarian batuna naon? Ulah nu alit teh bisi ka teureui gitu. Nah ieu tapi wa sadayana
Berarti apa? Sayyidina Abu Bakar saking takut gitu terhadap banyak bicara sampai seperti itu gitu usaha beliau gitu kan. Berarti maksana ia ngagambarkan mujahadahna Sayyidina Abu Bakar nggak cukup dengan usaha-usaha batin gitu, nggak cukup dengan ya saya nggak cukup gitu, tapi disertai usaha-usaha zahir gitu. Anu di orang mah asa susah ngagambarkeun gitu nya. Aya jalmi naon ngaheungheum batu, mengulum batu demi menahan atau menghindari banyak bicara. Nah itu bagian pertama tentang pengetahuan orang tentang bahayana banyak bicara. Faslun fi babil iqtisari 'alal muhimmi minal kalam. Nah ini mulai bab ngebahas pasal tentang mengurangi atau hanya bicara yang penting gitu. Pamidina bab makanan makan gitu polana. Naon bahayana banyak makan baru kemudian gimana metode mengurangina. Nah ini Imam Ghazali gitu lah sami memperingatkan banyak bicara. Nah, berikutnya kumaha cara iktisor alatnya jadi hanya membatasi gitu, membatasi bicara hanya pada urusan-urusan yang penting. I'lam anna lil lisani 20 afatan syarahnaha fi kitabi afatil lisan minal ihya'i wa yatulu dzikruha hahuna wa yakfikal amalu bi ayatin wahidatin wa qala Allah ta'ala la khairu fi katsirin min najwahum ila man amara bi shadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa ma'nahu alla tatakallama fi ma la ya'nika wa taqtasiru 'alal muhimmi fa fihin najah. Saudara Imam Ghazali, ketahuilah bahwa lidah itu punya 20 bahaya. Nah ini sudah kami jelaskan dalam kitab Ihya, kitab Afatil Lisan ya. Dalam kitab Afatil Lisan dan kitab Ihya. Panjang penjelasannya di Ihya, tapi saudara Imam Ghazali udah cukup mengamalkan satu ayat aja lah. Untuk menghindari yang 20 itu cukup mengamalkan satu ayat, yaitu ayat la khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi shadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Tidak ada kebaikan dalam banyak obrolan mereka, tidak ada nilai baiknya dari obrolan-obrolan mereka yang banyak itu kecuali orang yang memerintahkan sedekah atau kebaikan atau mendamaikan antara manusia itu. Jadi ucapan apapun enggak ada nilai baiknya, la khairu, enggak ada nilai baiknya kecuali 3. 1, memintakan sedekah. Nah, tadi Pak bicara sedekah, saya ayo ibu sedekah, mangga sanu pada sedekah saya, menyuruh bersedekah. Yang kedua, ma'ruf, menyerukan kebaikan, apa saja. Ma'ruf itu Bapak definisi ma'ruf mastahsanahul urfu walam yunkirhu syar'u. Segala hal anu dianggap sae menurut tradisi dan syarak tidak menolaknya. Jadi naon we anu cek kebiasaan orang, cek tradisi orang saya, tradisi Sunda kieu teh saya dicek ku syariat. Ternyata menurut syariat eta mah teu naon, eta ma'ruf ramina gitu. Nya nu sederhana misalkan nu sederhana. Aya tradisi urang lamun ngalangkung teh bayangkan poyongkon gitu nya. Rangku punten kan tradisi teh da eta mah di Sunda gitu. Tradisi urang terangna kitu teh sanes tina agama heula kan. Terangna kudu kitu teh ti sepuh urang we kudu kieu, mun kudu punten gitu kan. Terus naon dicek we sareng syariat. Nah ada kikituan teh cek syariat teu awon, ta eta ma'ruf ramina. Tanu kitu perintahkan pada orang lain. Jadi dina Islam upami aya tradisi anu bagus, anu ku syariat henteu dilarang, henteu bertentangan, itu bukan hanya dijaga tapi harus diperintahkan. Berarti harus disiarkan gitu. Urang aya tradisi misalkan lamun di urang aya 4 sasihan gitu nya. 7 sasihan. Naon lah tradisi gitu. Dicek ku syariat. Nah, ada henteu aya henteu bertentangan.
da ieu mah bersyukur gitu, da ieu mah eusina ge doa gitu lah. Atau anggap we misalkan muludan teh tradisi, anggap we gitu misalkan urang sok muludan sok naon, anggap itu tradisi. Dicek nah da teu bertentangan, da ieu mah eusina ge menyebut sejarah Nabi, eusina ge baca Quran, ngaji gitu kan, tujuan ge ingin cinta, da bertentangan, maka itu namanya ma'ruf. Setiap yang ma'ruf itu amar ma'ruf, perintahkan. Gitu. Bukan hanya dijaga, tapi diperintahkan. Tapi tong lepat sekali ayat tradisi bertentangan teu ayat toleransi gitu. Pemerintah mah ayat tradisi kieu misalkan. Ayat tradisi begitu dicek teh, wow, ieu bertentangan, tinggalkan. Itu namanya munkar gitu. Munkar namanya, lawana munkar adalah ma'ruf. Nah anu munkar mah eta toleransi, ubah atau tinggalkan gitu anu munkar. Nah tapi ieu ma'ruf tah eta pami urang menyampaikan yang ma'ruf, mengkampanyekan yang ma'ruf itu termasuk bicara yang baik atau mendamaikan antara orang yang berseteru, didamaikan. Talamun cariosana kitu eta mah teu aya masalah. Nah kesimpulanna Imam Ghazali maknana itu ayat teh adalah tidak bicara dalam perkara yang tidak penting dan hanya bicara yang penting, itulah keselamatan. Jadi selamatnya bicara itu tidak bicara yang tidak penting, membatasi bicara pada perkara yang muhim, yang penting, itu keselamatan. Tangke naon batasana? Wa qala Anas radhiyallahu anhu ustushhida ghulamun minna yauma Uhud. Ada seorang anak muda mati syahid pada perang Uhud. Pawujida ala batnihi sokhratun marbutatun minal ju'i. Ternyata di perut si pemuda itu ditemukan ada batu diikat karena lapar. Di dina perutnya ternyata ada batu. Jadi sokhroh marbuto, sokhrohnya batu besar. Ada batu besar diikat di perutnya untuk menahan lapar. Pamasahat ummuhut turaba an wajhi. Terus ibuna mengusap debu tanah tina wajah eta pemuda teh, diusap tina wajah si pemuda. Wa qalat hani'an lakal jannatu ya bunai. Sur ibuna, selamat anakku, surga bagimu. Selamat gitu anaking, anjeun bakal menang surga. Da berarti syahid kan? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kadang ukur Rasul bersabda, "Mayudrik." Rasulullah, dari mana kamu tahu dia akan masuk surga? Gitu. Wa mayudriki. Kamu tahu dari mana dia masuk surga? La'allahu kana yatakallamu fi ma la ya'nihi wa yamna'u ma la yadurruhu. Jangan-jangan ini anak tuh pernah bicara yang nggak penting tuh, dan dia menghalangi perkara yang tidak bahaya bagi dia, menolak omongan yang tidak bahaya bagi dia gitu. Nah maksudnya betul dari lapar sudah selamat, dari kenyang udah selamat, tapi Rasulullah jangan-jangan betul dia memang lapar, itu bagus, tapi jangan-jangan dia pernah bicara yang tidak penting, yang itu akan membuat dia celaka gitu. Naudzubillah, semua naudzubillah. Nah hiji eta tina hadis ieu ge Bapak Ibu sadayana ya, hadis ya dina hadis nu nembe ieu aya pelajaran penting sesuai akidah Ahlussunnah wal Jamaah bahwa ari urusan surga neraka mah eta urang teu tiasa sok tahu, teu kenging sotoy gitu cek budak-budak. Dina akidah Ahlussunnah wal Jamaah pami urusan surga neraka urang teu tiasa tahqiq. Tahqiq teh langsung menyatakan, wah ieu mah surga, wah ieu mah neraka teu kenging. Paling ge sanes tahqiq tapi doa misalkan dia lamun ditaros urang Pak Ari misalkan bari jalmi nu sae ulama kiai ajengan naon gitu ditaros, kira-kira eta jalmi kumaha nya teu tiasa urang wah surga teh pasti surga teu tiasa sok tahu. Paling kieu nya lamun ningal zahirna mah sareng Allah nampi kana kaseana insyaallah pi surga gitu. Teu mastikeun urang teu terang, tapi urang ngukur
dohirna. Jadi nyaningal dohirna mah jeung ahli ibadah, ahli ilmu, seueur kaseana teras ditampi ku Allah insyaallah surga gitu. Tapi duka kan hakikatna gitu. Mun kanu awan sebalikna, aya tukang mabok, aya naon penjahat maut. Aya preman tukang begal maut gitu dah. Ditarus kumaha eta? Neraka eta mah. Teu teh ge. Kumaha jawabanna? Nya lamun ninggal dohirna mah nya maot keur kitu naon terus misalkan tara salat nya awon, tapi nya lamun Allah ngahapunten mah gitu. Nya lamun dihampunten ku Allah mah nya moal. Jadi selalu memberikan gitu. Urang mah naon celah gitu. Jadi teu tahqiqnya gitu. Teu sok tahu kecuali anu tos dipasikeun ku Nabi ku Rasul atau dina Quran. Seperti orang ditaruh misalkan Ari Abu Lahab di mana? Surga neraka atau di mana? Eta mah tahqiq da tos dina Quran. Tabat siada abi eta mah teu kenging ragu nya Abu Lahab di neraka. Gitu geus puguh Quran gitu ulah nya duka, ulah duka tos puguh di neraka gitu. Atau anu Abu Jahal anu ku Nabi kan waktu dina perang Uhud kalorban jelas ku Nabi tos disumpahan. Atau nu dipastikan di surga seperti Rasulullah lamun ditaros Rasulullah ka mana? Pasti surga Rasulullah. Atau 10 sahabat anu dijamin gitu kan? Aya 10 sahabat jadosna Abu Bakar eta mah teu kenging ragu-ragu dan Nabi nu ngajamina. Jadi berdasarkan dalil nakli eta mah bahwa si ieu di surga si ieu di neraka jelas dalil naklina teu tiasa dibantah ku akli gitu. Lagi Bapak Ibu sadayana abotnya ieu teh Bapak Ibu sadayana kange pantaran anu mati syahid, kange pantaran anu maot di medan perang, dikhawatirkeun keneh bilih aya ucapan anu henteu manfaat tidak penghalang. Komo urang anu aduh gitu. Nah, terus wa haddu ma la ya'ni huwa alladzi law turika lam yafut bihi thawabun walam yanjarro bihi dororun. Tah naon atuh batasana tidak manfaat kumaha? Ayo penting kangge urang batasan tidak manfaat itu apa? Batasan teu penting teh kumaha? Kriteria bicara yang tidak penting itu apa? Sebelum Imam Ghazali yaitu omongan yang kalau ditinggalkan tidak membuat kita kehilangan pahala gitu dan tidak menimbulkan bahaya gitu. Paling idenya ya pergi kangge urang kanggo janten batasan gitu nya. Jadi ucapan yang tidak manfaat adalah ucapan yang kalau ditinggalkan tidak membuat kita kehilangan pahala dan tidak mendatangkan bahaya ke kita. Itu namina ucapan anu kitu eta teu manfaat. Misalkan urang bade ngucapkeun sesuatu dia emot-emot dalam teu ngomong ieu ge moal rugi moal kehilangan pahala terus lamun teu diomong ge da moal aya bahayana. Tah berarti itu si ucapan itu adalah tidak penting karena tidak membuat kita mendapat pahala, tidak membuat kita menjadi bahaya gitu. Tapi lamun hiji ucapan lamun teu diucapkeun teh urang mau menang pahala, berarti ucapan baik harus diucapkan. Contoh misalkan tadi teh aduh iya aya naon misalkan contohna tadi teh amar bi sedekah. Duh lamun henteu nganjurkeun sedekah berarti urang moal kenging pahala menyeru kebaikan gitu. Eta prinsipna mah. Jadi pami urang bade ngobrol sareng jalmi atau di hiji kumpulan kan nur kitu. Gitu. Wah, iya jadi pertanyaannya berarti kalau saya ngomong berpahala enggak? Gitu berarti ayeuna mah kana kitu Bapak Ibu. Mun bade nyeros teh kalau saya bicara ada pahalanya enggak? Terus kalau saya nggak bicara saya dapat bahaya enggak? Asa henteu ya udah diem aja gitu. Tapi lamun insyaallah aya pahalana ieu mah. Mun bicara aya pahalana silakan gitu. Gitu. Urang mah kan tebih ka dinya teh nya. Gitu. Nah, Bapak Ibu sadayana nuawi dina surat Qaf gitu apa? Ma yang tiku gitu ya. Min qaulin illa li raqibun atid. Satu kata itu ada raqib atid. Wa man iktasara minal kalami ala hadza qalla kalamu. Siapa yang membatasi diri dengan tadi prinsip yang barusan, maka itu dia berarti akan sedikit bicara. Fal yuhasibil abdu nafsahu inda dzikrihi malayani, maka dia harus mengingat
ketika bicara yang nggak penting harus ingat annahu law dzakarallaha ta'ala badalan an tilka kalimah lakana dzalika kanzan min kunuzis sa'adah fa kaifa yasmahul aqilu bitarki kanzin min maknuzin wa akhdhi madaratin. Nah, ketika berbicara yang tidak penting dia harus ingat pada Allah, dia harus ingat zikir pada Allah sebagai pengganti ucapan itu. Daripada ngomong tadi mending zikir. Yang kalau setiap ucapan tidak penting diganti dengan zikir, maka dia akan mendapatkan gudang kebahagiaan. Nah, bagaimana mungkin orang yang berpikir, orang yang berakal meninggalkan gudang kebahagiaan dan mengambil telur busuk. Jadi madaroh teh endog cacing calang. Jadi berarti ke Imam Ghazali jami anu seueur nyarios sakedik zikir itu dianggapna eta mah leuwih milih endog cacing calang, telur busuk daripada gudang kebahagiaan. Hadza laulam yakun fihi ismun. Nah, ini tuh kalau ucapannya nggak berdosa. Ini tentang bukan ucapan yang berdosa. Ini ucapan yang nggak ada manfaatnya, nggak ada dosa, hanya nggak ada manfaat saja. Nah, ini bukan tentang ucapan yang berdosa. Fa in kana fihi ismun, adapun kalau ucapan yang berdosa, fahuwa katatikan zin wa akhadha sya'latin minan nar. Nah, kalau ucapannya berdosa mah sama dengan dia meninggalkan gudang kebahagiaan dan mengambil api neraka. Tapi kalau ucapannya hanya sekedar tidak manfaat, itu ada dosa mah itu dianggapna dia meninggalkan gudang kebahagiaan, dia mengambil telur busuk. Wa min jumlati ma la ya'ni hikayatu ahli al-asbar wa ahwali at'imatil bilad wa adatihim wa ahwali nas wa ahwali sinaat wa tijarat wa huwa min jumlati ma taranasu yakhuduna bi. Nah, terakhir di antara contoh ucapan yang tidak manfaat. Satu, menceritakan traveling, perjalanan. Menceritakan kumaha perjalanan-perjalanan gitu, masalah keindahan segala macam. Dua, wa ahwali at'imatil bilad, menceritakan macam-macam makanan. Aduh, ieu mah urang unggulnya. Eta we obrolan teh kuliner gitu ya. Besi obrolan teh. Terus menceritakan orang. Ngobrolkeun tentang keadaan orang. Oh, di ditu mah kararieu angwarna teh di ditu mah itu. Wa ahwalis sinaat wat tijarat, menceritakan produk-produk, bisnis-bisnis gitu. Hanya bisa kaitanna. Nah, gitu. Ieu anu Imam Ghazali banyak dibicarakan orang. Nah, Bapak Ibu sadayana, ieu nya pembahasan awal tentang bahayana banyak bicara terhadap akhlak buruk. Sakitu nu kabihatur mudah-mudahan bermanfaat ke orang sadayana. Hadani Allah wa ikum ajma'in wa rahimakumullah wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.